Wel, Naomi, ti'n ymgyrchydd y iechyd meddwl, a mae lot o bobl falle ddim yn gallu gweld neu deall beth yw salwch meddwl. Wyt ti'n gallu disgrifio os ti'n fodlon dy brofiad di? Dwi'n byw gyda gorff bryder, ac i fi, mae'n golygu bod fi'n cael panic attacks mewn sefyllfaoedd lle fysa pobl arall ddim yn teimlo pryder o gwbl. Pan nath o dechrau, o'n i just ddim eisiau siarad i neb, o'n i ddim yn gwybod be oedd o. O'n i'n cael panic attacks mewn dosbarthiadau, o'n i'n methu ateb cwestiynau, o'n i'n methu siarad i bron i neb. Ac oedd o'n andros o anodd i fi. Felly, pryd o ti ddim yn teimlo'n iawn, beth oedd y peth cynta nes ti? Nes i cadw i fi hun am blwyddyn, heb siarad i neb, heb deud wrth neb, cos o'n i just ofn deud wrth neb, ac o'n i ddim yn gwybod be oedd yn mynd ymlaen. Ond wedyn, nes i siarad i Childline, o'n i'n gweld bod nhw yn siarad i pobl am lot o broblemau, so nes i fynd ar-lein, oedd ddim rhaid i fi siarad allan amdano fo, just ar-lein, teithio, oedd yn lot haws i fi, a wedyn nath nhw helpu fi i gallu deud wrth athrawon a cael y help wedyn o'n i angen. Wel, yn ôl ystadegau diweddar gan yr NHS, mae mwy na chwarter o fenywod ifanc, rhwng 1 ar 15 a 40 mlwydd oed, yn dioddau o ryw fath o broblem iechyd meddwl. Mae hwnna 3 gwaith yn fwy na'r canran i ddynion, sef 9%. Beth y ti'n meddwl o'r ystadegau yma? Dwi jyst yn meddwl mae o'n broblem enfawr, a dwi'n meddwl bod na angen mwy o help ar gael i pobl, so dwi'n meddwl mewn ysgolion mae angen dysgu pobl amdano fo. Dwi'n neud gweithdai gyda plant blwyddyn 7 i 9, a dwi'n trio dangos fatha top 10 o arwyddion maen nhw'n gallu edrych allan amdano mewn ffrindiau, a dwi'n meddwl bod hynny wedyn yn helpu i cael pobl i cael help yn gynharach nag pan mae'n mynd i fatha sefyllfa lle ydych chi'n hunan niweidio neu mae'r meddyliau yn lot wael. Mae yna sôn hefyd fod y cyfryngau cymdeithasol, social media, yn gallu wneud problemau iechyd meddwl yn waith. Ti'n cytuno dyna? Ie, dwi'n meddwl mae'r cyfryngau cymdeithasol, mae'n rhan fawr o bywyd ni. Ac dwi'n meddwl fatha faint o likes da chi'n cael ar Facebook, a mae'n effeithio sut da chi'n teimlo am eich hunain, a wedyn mae hynny'n gallu cael effaith ar iechyd meddwl chi. Wel, heddi mae'n ddiwrnod iechyd meddwl y byd. Oes na neges bersonol dy ti hoffet ti roi mas i bobl ifanc ynglyn â iechyd meddwl? Dwi jyst yn credu bod o'n andros o bwysig bod chi'n siarad allan ac yn cael help. Mae yna lot o pobl allan yna i'ch helpu chi, a pan da chi yn siarad allan, mae'n neud gymaint o wahaniaeth, a da chi yn gallu gwella ohono fo a delio gyda bywyd fel mae pobl arall. Naomi, diolch.